Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bormáye víza nodibó buli hoiyé UN ottú banaiyé dé hákikot toiyar dhaáiyor membar ókkolóre. Idor moukat aró ekzon alem cóhid gorí félaiyé Andangot. Háit uggúa insáni hókkor dhaáiye hórtal goijjé, háit sódi kanun batil goríbolla. Sáinde feçái aros goijjé, thuor uirátur hórkot ókkol dórmi ne bedórmi forók gorí dibolla. Bidecór hóboror surkí. Bom fúçaibolla kucíc goijjé Fransor mosídor baáre. Dahlánoré tíya goráibolla kucíc gorér Gázar lidar hísafe. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot Bormár militari ókkole goijjé dé zulúmoré tahakik goríbolla UN ottú mokoror gorí banai diyé dé miconor membar ókkolóre Bormát gólibar víza nodibólla gelda háilla Bormár forin ministrittú dec hínor embesidor ókkolóre mana gorí diyé. Gelde Marcot UN Human Rights Council ottú rizolucon uggúa fas gorí insaniyotir hélaf jurum ókkolór elzam ókkol faiyé dé hínor tahakik tuwai niyalaibólla bidecór mahér ókkol loi micon uggúa elan goijjé. Zibár loi Bormár hókumote taawun nogoríbou hoói gelda háilla hítararé Bormát gólibolla víza nodito mana goijjé. UN hákikot tuwoiyar dhaáiyor loi taawun nogoríbou buli Aung San Suu Kyi ye hoóil dé híyanolla hé decór embesidor ókkolóre hítararé víza nodibólla ordar goijjé dé buli Bormár forin ministrir diputi ministar Kyaw Htin e hoiyé. Bormár hókumotor fulic militari ókkole Idor mouka sai fura Mongdo de Butidongot hámela ókkol gorí bicí lufsani adde bout zonoré cóhid gorí félaiyé. Hókumotor fous ókkole Idor moukattú faida tuli elómdat sai sai bout zon bon gorí toziya di cóhid gorí félaiyé. Gelde cómbar din Idor nomás fori mottor BGB adde militari ókkole Mongdo doinor Andangottú Moulowi Abu Toyub bin Abdul Hamid 44 bosóroré dóri loi zai bicí zulúm gorí moddima gorá forór hoói Mongdot foóñsai dil. Zeçé híbaré bicí zulúm gorí gelda háilla cóhid gorí félaiyé. Héndilla Mongdor baggúnattú Háfez Umor Sadek bin Moulowi Nozir Ahmod 33 bosóroréyo nahókkot dóri loi zai raitor bútore toziya di cóhid gorí félail. Endilla juwan adde elómdat sai sai dóri loi zai mari féladde óile Arkanor zobinor anjam hondilla óibo dé buli hoói maincé sual gorér. Midiya ókkolóre konthúlor bútore rakíbar kanun banai raikké dé háit só diré batil goríbolla gelda háilla háit sówa bidecór insáni hókkor tonzim ókkole hórtal gorí hókumotoré aros goijjé. Taallukator kanunoré bodolibar thaimot hókumotor hásti, militari ókkol adde oinno dhoóñr maincór hotá ókkol jarnalist ókkole hoódde óile hítarar hélaf karuwai gorí fare dé kanun háit só di nobodoli rakí dedde híyanolla jarnalist adde insáni hókkor dhaái ókkole naras ói gelda háilla hórtal goijjé dé buli hórtal goróiya ókkole hoiyé. Koumor bútore kúni fózzatir uskai doiya thuor uiratuye hórkot ókkol gorédde híin dórmi ne bedórmi híyan forók gorí dibolla 2700 maincóttu sáin loi Tenga Mahanayekar hañsé foóñsai diyé. Gelda háilla bedórmor ham rukóiyar komitiye Rengunot mujilís gorí baade hóboror ijlás goijjé dé híbat komitir ukáta Umiye Coye hoiyé. Thuór urátur hórkot ókkol dórmi né bedórmi hían forók gorí dibolla foóilabar 500 sáin loi defeçáil, ar ehón 2700 sáin loi defeçáiye buliyó komitir ukkáthaye. Bidecór hóbor. Fransor razdán Perisor mosjid ekkánor baáre garí loi bom fúçaibolla kucíc goijjé dé manúic ekzonoré gereftar goijjé buli fulisor torfóttu hoiyé. Draibare nizor garí loi aái dámaka goríbar age fulise dóri felai faijjé buli hoiyé. Ziyánor zoriya honíkka zohóm nófa. Hámla ibá hontará goríbolla uskai diyé dé hían aijjó ozana buli fulisor torfóttu hoiyé. Gazzar baáre Ijiptot táke dé Muhámmod Dehlan 55 bosóróre Gazzar lidar hísabe tíya goráibolla Israil, Ijip adde UAE ye planin gorér buli Israili niuspepar ekkánot leikké. Gelde hailla niuspeparot rai zahér goijjé dé mutafeke Folostiniyan otoriti Muhámmod Abbasoré Dehlan loi bodoli dibolla plan gorédde híano niyoli aiccé. Israil, Ijip adde UAE ye Dehlanoré Gazzar héd banaibolla saádde hían ehón Gazzare hókumot gorédde Hamas mufmene óito nodibo buli hoi inkar goijjé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.